Taavalu qulequtarasarput pisortat inissiaataanni attartukkani Oquk aammalu inissiat aserfallassimanerat ajornartorsiutaasoq tusartuartarparput. Tamannali qanoq ajornartorsiutaatiginersoq erseqqissumik ilisimaneqanngimmat paasiniarneqartussanngorpoq. Namminersorlutik Oqartussat inissiaatai Inissiatileqatigiiffik A/S-inip ingerlatarisaani 9300-usuni inissiat 272 Oqoqartut inissiatileqatigiiffimmit maannamut nalunaarsorneqarsimapput. Tamannali erseqqissaasutigineqarpoq inissiat, maannali erseqqissaasutigineqarpoq inissiat nuna tamakkerlugu siammarsimasut Oqoqartut amerlanerortarsinnaasut. Tamannami paasiniarlugu Namminersorlutik Oqartussat siunnersuisui LH siunnersuusersortimeersut nalunaarsuusiorlutik maanna suliaqarput. Inissiallu aserfallassimasut aamma iluarsaatassat qanoq amerlatigineri LH siunnersortip nalunaarusiaa decembarimi saqqummiunneqariarpat erseqqissumik paasineqarsinnaanngussaaq. Inissianili aserfallassimaqisuni najugaqartut naammagittangaatsiartariaqarput aserfallassimanerimi kingunerisaanik napparsimanerit, sapigaqarnerit toqqissisimannginnerillu inissiani aserfallassimaqisuni najugaqartut ilaasa ulluinnarsiutigilaarnikuuaat. Nuup illoqarfiata ilaani Qapiarfiusaamiippugut. Hej. Inunnik tikilluaritsi. Salome Samuelsen ataatagigaluanilu 2009-mi maanga inimut nuupput. Kingorna Salome meerartaarluni. Sapigaqarnikuunngilagut sunnguamilluunniit. Maanga nooreerluta naasut sapilerpakka, uumasut aalisakkat. Tassa nerisinnaanngilakka. Ajornartorsiutillu takussutissai erseriartuinnarput. Oqunnik misissuisartoq. Maani killingani vatpinneeraasannguamik tigooraaruttorluni nakkaannikuugami. Salome paasitinneqarsimavoq inigisaat oqoqartoq. Tigusiffigisaat tamarmik positiviunerarpaat misissuisut. Oqunnik misissuisartoq siullermik teepiterpaa. Taava teepit siulliit atugai isugutsertarnerani masatsertarnerani katakkiartorami nammineerluta imaattunik taarsernikuuagut. Ajornartorsiutilli maani inissiami ikinngillat. Asattaraluarakku nipititsiuaannarama assernikuuaat. Ammaneqarami silammut anorleraangat pikkuat aalasarput akimut suinnartoq. Issittormiuugatta iluarsiissutissanik isumassarsiorneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Soorlu makkua igalaasaavi suingaarmata allarutini assersortariaqartarlutigit nillertikkaangat sila. Qisuttaa nutaanngilaq. Inissiap attartornera INI A/S-imit aqutarineqarpoq. Taamaasilluni Salome meeraqarfinnilu allagaqartarsimagaluarput maalaaruteqarlutik. INI A/S-imit takutinnikuuisi? Tassa tamarmik takutinnikuupput, tamaavimmi tamarmik. E-mailikkut assit nassissiuaraluarluta, ammukaassisaraluarluta iliuuseqanngisaannarput. Inissianili aserfallassimaqisuni oquttunilu najugaqartut naammagittaannartariaqarput suliarineqarnissaannummi killeqarpoq. Inissiatileqatigiiffik A/S INI-p pisortat inissiaatai oqoqartut misissortarpai. Tassanngaanniilli alloriarfik tulleq tassaavoq inissianik piginnittoq. Tassami illumi piginnittut taakkua soorunami aalajangertussaavaat, tassami qanoq sukkatigisumik aningaasaliinermikkut qanoq sukkatigisumik suliarineqarsinnaanersoq. Uagut INI A/S-iminngaanniit aalajangerneq ajorparput taanna. Taava Soorlu nuutitsileraangatta inissiaq oqoqarnera peqqutigalugu. Namminersorlutik Oqartussat assersuutigalugu piginnittuuppata taava taakkua siunnersuisarfianninngaanniit aalajangerneqartarpoq qaqugu suliarineqassanersut. Namminersorlutik Oqartussat siunnersortitut atugaat tassaavoq LH siunnersorti. Inissianik attartortut inigisaminnik akiliigaangamik iluarsartuussinermut aamma akiliuteqartarput. Naak ineqartut akiliuteqaraluartut oqaasissaqangaanngillat. Ajornartorsiut ajoraluartumik annertunermik aappi. Inissiat oqummik eqqugaasut ajornerpaat annikinnerusumilluunniit oquttut nuna tamakkerlugu 272-iusut sullissinermi pisortap annertuutut nalilerpaa. Taavami pingaarnersiuinermi qanoq aalajangertoqartarpa suut siulliunneqassanersut. Uagut aalajangiineq ajoratta. Suliassaq tassami soorlu assersuutigalugu skemmelrapportimik pivugut. Taava inissiat inueruppoq. Taava LHS-imut taakkua aalajangertarpaat qaqugu suliaq aallartissanersoq. Uagut aalajangiivinneq ajorpugut qanoq annertussusaa apeqqutaalluniluunniit, annikissusaa apeqqutaalluniluunniit, uagut taakkuninnga oqaasissaqarnilugut. Ineqarnermut sanaartornermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen Atassut oquk inissiallu aserfallassimaqisut pillugit qanoq pilersaaruteqartoqarnersoq paaserusullugu apersorusukkaluarparput. Angalagamili ataatsimiillunilu oqaaseqarsinnissaminut piffissaqaraani Qanorumut unnerpoq.